Ada yang tidak bawa penggaris? Bawa semua. Oke. Hari ini Bu tanya dulu, kemarin kita belajar tema berapa? Tema 5, subtema. Kembali duduk berkelompok lagi. 3 sini, 3 di depan, 3 sini. Pas. Oke, sudah duduk berkelompok. Sekarang masing-masing ketua kelompok ambil bukunya ke depan. Nah, coba sekarang satu orang baca yang di halaman 117. Ya, boleh. Ijal, baca Jal. Ibu bilang stop berarti udah harus selesai. 1, 2, 3. Bukunya taruh tengah. Ya Udin, saya tidak sengaja menyenggolmu ketika bermain tadi. Tidak apa-apa Benny, saya sudah memaafkan. Lain kali hati-hati ya. Lain kali saya akan berhati-hati. Oh ya, bagaimana menurutmu permainan tadi? Buku sudah. Nah. Terus baca. Sangat menyenangkan sekali Ben. Kelompokmu dapat menang 2 kali. Oke. Semoga bermain lagi ya. Oke, sudah. Ya. Percakapan tadi tentang apa coba? Isi percakapan tadi yang dibaca oleh Ega dan tentang apa? Tentang Benny dan Udin ngapain? Meminta maaf. Siapa yang minta maaf? Benny. Kenapa Benny minta maaf? Satu-satu. Oke. Apakah Udin? Ayo coba Wirda. Apakah Udin memaafkan Benny? Bagaimana tadi cara si Benny minta maaf? Maafkan saya, tidak sengaja menyenggolmu. Oke, terus kata Udinnya tadi apa Nisa? Kata Udin? Iya, tidak. Apa tadi kata si Udin? Lain kali hati-hati ya. Oke. Oke, udah selesai. Berkasnya boleh dikumpulkan nanti. Sudah? Tadi udah dibaca tentang cerita Udin dengan Benny? Oke. Ada yang Tentang apa cerita tersebut? Apa coba? ceritanya tentang Tentang Benny menyenggol Udin. Benny
ada kata maaf. Bisa juga maaf ya, saya tidak sengaja. Atau misalnya Ega lupa mengembalikan buku Nisa, berarti maaf ya Nisa, bukunya belum saya kembalikan. Jadi jangan malu dan jangan lupa mengucapkan maaf. Oke, jadi materi hari ini kita cukupkan dulu. Sebelum kita tutup, satu orang mimpin lagu untuk menyanyikan lagu nasional seperti biasa. Oke, gantian masa Ega lagi. Nisa, maju Nisa. Oke, Hanifah yang pimpin lagu. Ibu ada lagu baru nih. Udah pernah dengar lagu yang kalau berbuat salah bilang maaf? Udah pernah dengar? Pernah.